Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi, ia o le tatou polokalame masani lea i afiafi taitasi, ia ua faaigoaina o le manaia o manava o galuega. Ia, e i ai la le manatu ma le talitonuga i lenei itula o le aso, ia e tele i latou alo ma tama fanau o si o tatou atunuu, lea sa ususeu i lenei, lenei taeao, ia lea ua maea mai feau ma galuega o lenei, o lenei aso, lea ua agai atu i maota ma laoa, ia na ona faasoso atu lenei polokalame ma lenei auaunaga ia te oe i lenei itula o le aso. Ia, tautuana ma oe lou saogalemu. Fai ai la au ma sui foi le susuga i le alii faatonu Pastor Mike Puleta ia ma lenei auaunaga, ia e toe faamanatu atu ai ia ma toe faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia i ou paia ma ou sa, Samoa, ia malo le onosai, malo le faapalepale, ia malo le tapuai i lenei aso i feau ma galuega, ia lea sa ususeo ai foi alo ma fanau o si o tatou atunuu i lenei aso fou. Ia malo le tapuai, malo le tatalo, faafetai atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua, ia ma le tou galuega fita o lo o feagai ai i lea aso ma lea aso, ia i le nofo tatalo lea, ia aua se manuia o Samoa, ia ma ana tama fanau, ia a o tatou aumau ai i atunuu ese ma nei atunuu, ia malo le tatalo, malo, faamalo le faamalosi ma le onosai ia i le aufaigaluega paia a le Atua. E le gata i lea, ia o le tino o Keriso, o uso ma tuafafine i le Alii ma le au faatuatua uma, ia faamalo le tatalo, faamalo le tapuai. E le gata foi i lea, uo ma paaga global, i latou o fiafia pea e mulimulitaia pea nei polokalame ma nei faasoa, ia i afiafi taitasi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, o se fautuaga lena e faataoto atu i ou tafatafa i lenei afiafi, ia, tautuana ma oe le saogalemu. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o le tele o galuega i latou o lea sa ususeu i le tafaoata, ia, i lenei aso, ia, lea ua manava mai galuega ma tuua foi le fale faigaluega ma agai atu i maota ma laoa, ia o se fautuaga na ona faataoto atu i ou autafa, ia a o e agai atu i maota ma laoa i lenei itula o le afiafi, ia tautuana ma oe lou saogalemu. Ia e le gata i lea, ia o le saogalemu, ia o le isi ou uso lea e te lua toalua i luga o le aualatele. Ia e le gata foi i lea, ia o nisi o le mamalu o si o tatou atunuu, ia o agai atu e faigaluega afiafi ma faigaluega po, ia o le fautuaga lava lea e tasi mo oe e faataoto atu, e faataatia atu i ou tafatafa, ia a o e agai atu i le galuega i lenei itula o le aso, ia tautuana ma oe, aua le natinatia lou sa ma lau taavale, faifailemu. E lelei ona e taunuu saogalemu pe te tuai i le fale faigaluega, ia a o la e te taunuu saogalemu i lou natinati lea, te i ua le, ua e le oo i le fale faigaluega, ia ae afatia ia lou soifua i luga o le aualatele. Ia e le gata foi i lea o le mamalu o si o tatou atunuu i matua o i luga o le auala ma agai atu foi aua le, le amia foi o alo ma fanau i le aoga i lenei aso, ia o le fautuaga lava lenei e tasi, ia i lenei auaunaga o le manaia o manava o galuega i afiafi taitasi, tautuana ma oe lou saogalemu. Ia aveave malie lou sa na ua ua e taliu mai ma aumai foi alo ma fanau, ia faifai malie lou sa aua e te popole, aua le faanatinatia, ia o lea ua tou foi saogalemu i maota ma laoa, ia ma alo ma tama fanau, aemaise o le fanau iti, ia i lenei itula o le aso. Ia o se toe faamanatu lea, ia ma se faamalo foi, ia i le paia o si o tatou atunuu lea sa usu i taeao i feau ma galuega, lea ua toe taliu atu saogalemu i maota ma laoa, o le fautuaga lea mo i tatou uma, ia i lenei foi itula o le afiafi. Ia e le gata foi i lea, e momoli atu le faamalo ia i latou o lea o lo o faia le faiva o le o le tausia foi o ni matua matutua, ia, ma nisi foi o aiga o lo o faapena ona i ai i maota ma laoa. Ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai ia te oe o lo o feagai ai, ia, ma le fatuaiga, tausiga o matua matutua, ia, ma nisi foi o le aiga fanau iti, ia, e le o mafai ona o ese pe i mai maota ma laoa, ia, ona o le tulaga faapena, matua matutua, ia, aemaise foi alo ma fanau laiti. E momoli atu le agaga faafetai tele ia te oe lea o lo o e feagai, ia, ma le faiga o le fatuaiga. Malo soifua manuia, malo le tautua, malo le tausi matua, ia, viia le Atua i ou tiute ma ou faiva o lo o feagai ai ma oe i totonu o maota ma laoa, ia, i lea aso ma lea aso. Ia, ae tatou te le i o la i le tatou faasoa ma le upu a le Atua i lenei afiafi, ia, tuuina atu le minute lenei ia Susuga i le Alii Faatonu, Pastor Mike Poreta, ia, pe fia fai ai foi sana saunoaga puupuu po o se faafetai, ia, i le aufaigaluega aemaise o le tapuaiga a Samoa i lenei itula o le aso. Pastor. Malo soifua manuia. Viia le Atua. Faafetai i lau susuga i le toeaina mo le avanoa. Ou te iloa e le i laaloa le tatou manaia o lenei afiafi. Ia, o lea ua agai atu le tatou faamalo. Malo i le Atua. Au galulue, malo foi i nai fanau o lea ua feagai ma le malologa o le tuuaga i lenei taimi foi o le malologa. Malo, sa fai sau mea aoga i lenei aso. Viia le Atua. Momoli atu foi le faamalo, ia, le au taxi, le au pasi, aemaise foi o i latou o lo o mafuta mai uta i le fanua, latou o lo o agai atu i le, i le, i le, i le sami. Malo, malo le tauatai i lenei aso. Malo foi le Viia le Atua. Faatoatoa i tiute ma faiva o lo o outou feagai ai. Ia lea ua tatou feiloai i le manaia o le manava o galuega, ia o se meaai faaleagaga, ia e tuutuu atu mo oe, ia aua lava le tausiga o le afiafi, aua o lea ua tatou aga atu i le manava o galuega, ia e tatau foi ona i ai sina meaai faaleagaga e faanofo filemu ai le tatou aiga i lenei afiafi. E momoli atu foi le faamalo ia i latou sa feagai ma le fatuaiga tausi i lenei aso, o lea ua agai atu i falefaigaluega. Viia le Atua. Moni ma faamaoni, Pastor. Viia le Alii. Faifaimalie lou sa, aua le faanatinati. Viia le Alii. Ia manuia tele le feagai ai ma galuega o lenei afiafi. Viia le Atua. Momoli atu foi le faamalo i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o latou tu pea i matagiolo i tama fanau a Samoa i so o se magaala, i latou o lo o o i le talaiga, ma i latou o lo o faapena ona faamisionare i so o se atunuu. Malo le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. Ia alo maia, lea ua agai atu le tatou manaia o le manava o galuega. Ia lau share ma lau comment. Ia le Alii, ia le Tatou Atua. galulue faatasi, ia aua le tufaina atu o le meaai faaleagaga. Ia le Alii. Ia i so o se maota ma so o se laoa. Faatalofa atu i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, i luga o le tatou Facebook Live, Hallelujah. luga o le tatou YouTube Live, faapea foi le tatou website. Ia le Alii. Ia, ia i latou e le o mafai foi ona komeni, ia le mafai ona maua le taimi faaavanoaina aua le mafutaina o tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Momoli atu le faamalo i tatou sponsors. Ia le Atua. Ia, ia i latou uma o lo o lagolagoina le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua, Faafetai faamalo pule, viia le Atua i la outou loto i le Atua ma Lana galuega. Ia pau lea o se tala a le atunuu, te iloa o le a tatou tali mea faasolo. Ae ese foi le manaia pei o le mea lea sa ta faasoa nei i le taeao. Ia, ia. Nisi o i latou lea ua mafuta mai lenei taimi o le afiafi. Viia le Alii. Moni ma faamaoni, Pastor. O le lelei lava o le plan. Ia, o le lelei foi lea o le o le faiga o nai alo ma fanau i lenei taimi o le malologa o lo o tatou i ai i Aotearoa nei. Ae. Viia le Atua. Moni ma faamaoni saunoaga, Pastor. Lelei lava le kukaga o le koko alaisa ma le kopai, ia. Panikeke mafolafola. Ioe, o le Tama fogai panikeke. ma pa falaia fa 30 panikeke le. Ah, tama la popoa foi lele. Ah. Oko, i. E makuai falaia ia lava. I. Ah, ua, ua le aso atoa ua. Ah. Ke iloa e lelei lou aao i le mea lea o le falaiga o panikeke, a? Leai ou ke iloaina le ituaiga panikeke manaia, a. I. Ae ou te le i faataitaia. Ua oti ai le tiga o le aiga. Ke iloa le susuga ia Carlos le isi falai panikeke numera tasi la i ai. Ia, ia ua ou faalogo ai foi lele i le aoao, ua e lelei tele la lona lima i le falaiga o panikeke faapea. Ia na ona tau lava ta te le i vaai ai i ai. Ioe, ia e tutusa lava ma le ma le susuga ia Fiu. I. Na le tau lava o lana uso ma lana maumaga, ia ta te le i vaai lava i ai. A foi la lea, a. Pei a a foi lele a saunoa mai a foi lele le toeaina, a, ia ua ua ta talitonu atu ai i ai, a. Ua ta talitonu atu ai i ai. Ae ta te le i vaai lava i ai foi lele, a, faapea foi lele, faapea, ia, tatou o alii ta se o, a, se o tatou Se i lua silasila foi ma maimoa foi lea, ae o lau toaga lea lea na toto, a, ia ae leai lava se mea faapena, a, pei e musu foi lele ia le, ia le, ia le tagata o le Atua e foi lele faailoa mai ia taua foi lele, a, ia tailo i ai, pe la o ai na ia fai mai le toeaina o le matou nuu. Ia aua lea ua ou, lea ua ou molimauina lau, lau galuega lea na e alu atu fai Samoa. Ah, ia, ia. E ui lava ou te le i vaai foi i ni fua o lau faatoaga. Manatua la, e le faapea o le a toto atu loa fua mai. Ah. Le iloa pe ou te alu atu nei i le Kerisimasi, ia ua fua. Lou togafai lea na fai. Ah. Ia, a la e Ia, tele lava o taimi ou te alu ai foi e asi i le toeaina, a, ia ou te mauaga atu ai i totonu o lona maota, o lona ofisa. Na ou alu atu foi e avatu le ulu, ou te alu atu foi ae oso mai totonu o le potu, a. Ia, a o le manao mai ia le ulu lea e manao mai ai, sole, oka oka e pei o tama galue foi lele. E tatau la ona tatou o atu i le fono. Ia. Pe a pule alofa le Atua e aulia i le ola ma le malosi. Ia. Ia ua fua mai le sagosago a le toeaina. Ia, a foi la lea. Lea la ua uma ona ou fai a faapea o lea tulaga o sagosago lea ua le ola, a. Manatua lea na ave ia ia le isi ae ae toto e au le isi, a. Ia. Lea la ua ou sau, ae ou te le o iloa la po o le a le tulaga lea ua i ai. A, a faapea ou te alu atu nei i Kirisimasi pe a aulia i le alofa o le Atua, ua foi lele e le o ola masagosago, a, lona uiga ou te alu e toe aumai nisi masagosago ma lau toeaina leaga ou te alofa ia Dad. Ke iloa, e le aoga, e le aoga na e toe alu e aumai se sagosago i Tutuila i le mea mamao. A, a tao atu loa e le o ola sagosago, ia ona taatia mai loa lea ia au te alu e ave i tua i Safata i le mea sa fai ai lau toaga. A. O le a? O le a la mea sa fai i tua? Aua ou te iloa, o, e te le i tausami i fua o lau faatoaga. Ia, lea sa e, a, e te le i vaai lava ua e tausami ai. O lea ua oo mai lava i lenei taimi, o lea ou te faalogo atu lava o lea e nofo ai si ou tama foi lea fai mai, se o ka te i vaveao alii, po o fea mea a usu po i ai, a, fai mai e alu e koleni ma, a, ae pei e foliga mai foi lele e le talitonu ia le toeaina ia au, a. Ia pei o tulaga na a ou tilotilo atu la ia a faamatala mai le maumaga o le a, a. Ia e lelei le faamatalaina o le a, o le maumaga ma le faiga o le maumaga, a o lona faalavelave, e le i vaai i ai se isi po ua faia se maumaga. O le mea malie, a, na koko le sagosago, ae uma ane le koga kapisi. Afai la e le o ola e sagosago, a, o lona uiga, leaga e tau mai lava i le aso na ou alu atu e avatu le sagosago, a, ou faapea lava au ia ai o i le fanua ia toeaina, a, foi lea e sagisagi mai foi lele si ou tama i le sagosago. A ou alu atu ae oso mai le toeaina i totonu o le potu, a, ou faapea la, e Le potu la i luma po o le potu la i tua. O i ngā la noʻu sau loa ou toe foʻi mai le matou aiga, o ou masalosalo o faapea e laki pe a ola lenei sagosago. A, o lea e ka'u mai a foi lele le vaai atu i le mea e oso mai ai le toeaina. O lona uiga o le sagosago lenei ina alu foi ma le toeaina i totonu o le potu. Afai la e le o ola, e pa'u lava la i luga o ia e le o a'e. E moni. E pa'u lava i luga o ia foi lele e ua avatu. Ae pau lau galuega lea na fai o le ave o le sagosago e totogi. Io, sole e avatu le mea mamao alii. Se vaai, ia manatua la ua ou fefe lava foi i upu a si ou tama fai mai ia au i i. Foi lea i le malae vaalele, a, i le taimi ua ou foi mai i Upolu. O le tala a le toeaina fai mai ia te au, fai mai, A leai se sagosago, aua ne i ou vaai ia oe i o i Vaitele. Ou te nofo fua la i le mea lea tatou nofo ai. A ua ou popole foi lele a. A o au, ou te le vaai ia se sagosago i lea ulu talu ona ou ola. A, o le taimi muamua lea faatoa ou faalogo ai i se ulu faapea o tau o le sagosago, a, a o upu ia lea ua fulitua ia le tagata o le Atua ma fai mai ia te au, ua matua mamafa foi le i ou mafaufau. Aua ne i, a leai se sagosago, aua ne i ou vaai ia oe i o i Vaitele. A, e sau la le toeaina foi lele ua foi mai i lana malaga, a ou nofo i le mea lea na tatou nofo ai, ua atu foi lele lou mafaufau. Po o fea le mea a ou suea ai le ulu lea e manao ai le toeaina. A, ia faafetai leaga Faailoa mai a le Atua le mea e maua ai le ulu. Ou te iloa, ou te iloa o le toeaina e ese le lima ola o le toeaina. Ae pei lava e avatu lava le sagosago ua pe lau sagosago. E leai, e leai, e, e le o au, a. O la ua na avatu lava le ulu ia o la e lelei. Ae afai la ua pe, e pei ona ou fai atu foi lele, pei e atagia mai foi lele ia e le, e le o se tagata galue, mea faapena. A. Aua a na faapea e gaugau, manu te vaai ai i le afiafi lena. A foi lele ua toto e le toeaina ia le ulu ae ou te le i alu ese mai i o. A. O lona uiga na u mai loa lou tua ia ae alu toeaina ma le sagosago i totonu o le potu. A. Lea na Lea ua toe complain mai fai mai o le le ola, o le a, o le a, o le a. Ia, ae e le o au please. Lea la ke popole, okay, la ua fai mai la tatou pe a pule alofa le Alii e aulia le fono. Ia. Lea la ou alu atu vaai, po o ai o oulua le ola le sagosago le na toto. E ola le sagosago le na toto i le olo i Siona. Ia po o le sagosago le na toto i Vailoa Faleata. A leai loa, ia aua ne i toe pisa se isi i lua sagosago. Ae ou te iloa, o le toeaina e lima ola tele le toeaina. Ae ou te iloa, na avatu lava lau sagosago ua pe lau sagosago. Ia o lena Samoa. Leaga o matou i Aotearoa nei, ia o lea e feagai ma le malologa o nai tamaiti mai le aoga tina, ia vaai se koko alaisa a le fanau. Ia. Ai se latou kopai, ia ma se latou falaoa i luga o le laulau, ia e sa'i ai foi lea taimi ma lea taimi, aua e moni ai le saunoaga a Leatinuu, oi sole, tama ia e uma lava le aso pao le kapoki, a. Ia. E le lava ai foi le onosai. Ae a le iloa la e tatou tina fai nei tamaiti, ia na o le stress lava le mea a tatou e maua, a. Ia. Ia, viia le Alii. Viia le Atua. O le isi tagata lima ola lea ou te iloa nei, o le tagata lea o Agalelei. E lau vaai atu i ai. O le susuga ia Carlos, ia Kairos. Ou te le iloa, ou te le i vaai ia au ia. Po fe saka fao mai. O lou tuafine lea laga e lima ola tele. O lou tuafine lea. Ke iloa ai aso ia la i Samoa e le i sau i Niu Sila. Tou te le i o mai nei Niu Sila. Ia. E tele aga maua atu o la e fai togafai. La e kafa ona lona sagosago. I ngā fai atu i aso ia i Samoa e sa, e sa le ae o kei nei ulu ma niu ae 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 ai le. E sao ai la ia polokalame a Fiu a. Ia. E lelei lava tama a o teine. Ia. Ua ova le aeae i luga o le sagosago. Ua ova le ai sagosagoa. Aleluia. Ia. Ia le Atua nei afiafi. Happy holidays children. Malo lava. Ia, vaai, fai faalelei sau feau, sau feau aoga, usitai ia tama ma tinā. Ia le Atua. Ia, ma nofo lelei i le fale, aua le fealuai. Ia. Ia, ne i te i ua tupu mai se faalavelave, ia, a o i ai tatou i malologa, a ea? Ia, o lea ua matau atu, ia, o lea e mafuta mai le susuga i le feagaiga ia Fiu, ia, ma nisi o le tatou aiga. Manuia, Dad. Ia le Atua nei itula o le afiafi. Malo foi le galulue, malo le faatoetoe i galuega o lenei aso. Malo foi le le onosai. Ia, le Atua. Ala mai o le tatou manaia o le manava o galuega. Amen. Glory, hallelujah. Ia, o le a tatou agai sao loa i le tatou tusi. Ia, na ua e tagai ane i luga o le tatou screen, na ua i ai le tatou tusi, ia. O le muamua le tupu, lona mataupu e tolu, fuaiupu e fitu. Lea la, o le a ma amata mai le fuaiupu e fitu, a. Ia, a e, o le manaia foi lele, o le, o le tatou vaavaai foi lele i le tala atoa, a, mai le fuaiupu muamua, seia faagata mai le fuaiupu e 28, aua e 28 verses o le chapter lea. A, o le chapter lea, lea ua ma fetagofi foi lele, tau vaevae foi lele ina ia faafaigofie le ma faasoa i le afiafi lenei. A, o lea fai mai, fai mai o le poto o, na, foi lele, na ask atu ai Solomona i le Atua. A, i le taimi foi lea ua fai ai Solomona ma tupu o Isaraelu. Manatua o tupu ia e tolu, sa united ai ia, ia Isaraelu i le 12 tribes of Israel. A, na amata mai la ia, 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 ia Saulo, sa united lava ia foi lea Isaraelu i tribe ia e 12. A, seia oo i le taimi na, na aveesea ai e le Atua, ia ae replace ia Tavita. Ia o le mea lava e tasi, sa united lava, ia e moi lava na i ai nai faafitauli foi lele i le va o le tribe lea na tupuga mai ai le tupu muamua, ia ma, ma Saiuta, a na alu alu lava na iu lava na toe united uma ia tribe ia e 12 i le taimi o le taitaiga a Tavita. A, Ia, se i oo mai foi la ia, ia Solomona, le tupu lea, lea ma te fia talanoa atu ai i le mataupu lea e tolu, le muamua le tupu, a, ia, sa united foi ia, ia, le 12 tribes of Israel, a, i tupu ia e toatolu, a, na faatoa sui lava ia le, ia, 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 le, le, Ia foi lele le tala i nofoaiga a Tupu, ina ua sipiliki la e le Atua ia Isaraelu, po o tribe ia e 12, i le atalii o le tagata lea e igoa ia Reo, Rehoboamo, ia ma le tagata e igoa ia Ieroboamo. A, o le tupu muamua na ina ua vaelua e le Atua le nuu, lea na alu ma ave tribe e 10 i luga o le mea tau o Samaria, ae lua la tribe sa i lalo i i, a, i lalo i Ierusalema. A, lea la i le, o le taimi la o le tupu lea, e le i, o le taimi lea e le i sipilikiina e le Atua Isaraelu. A, o le atalii la o Solomona, le taimi o le atalii o Solomona le tagata e igoa ia Rehoboamo, o le taimi tonu lava na sipiliki ai e le Atua ia le, a, Ae a faitau le Afioga Paia a le Atua, pei foliga mai, toeitiiti lava sipiliki e le Atua ia, ia Isaraelu i le taimi o le nofoaiga a tupu o le tagata lea o Solomona. Leaga e tele foi ia, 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 i mea foi lele pei a vaai e le, a, pei o le mea lea na fai e ia le malumalu foi lele o le afafine o Farao, a, lea na fai ma ana, ma ana masiofo ma ana ava i le isi taimi, a, ae toeitiiti lava a vaavaai i le Afioga Paia a le Atua, toeitiiti lava. Ae ua ala ona le tupu i le taimi lena, ona o le alofa tele o le Atua i lona tama, a, i le tagata lea o Tavita. Fai mai loa le Atua, ia, seia, e tupu la i se isi o lana fanau, a, ia, lea la o lona atalii lea igoa ia Rehoboamo, ia, o ia tonu lava la na sipiliki ai loa e le Atua ia, ia Isaraelu i malo e lua, 10 tribe luga, lua tribe lalo. A, tribe lava ia e lua i tagata ia na aumaia le talalelei i o. I le taimi lea na send ai e Mose toeaiina e 12, ae foi maiga, ia ese le tala a le toa 10, ese le tala a le toalua. A, le toalua la lea na fai mo laua lalo o le mea lea, tau o le Southern Kingdom, po o lalo i Ierusalema. A, o, o le tagata o le sa Iuta ma le sa Peniamina. A, tagata ia e toalua, o, o Kalepo ma Iosua. A, o tribe nga e omai le aualii nga o Iuta ma Peniamina. A, lea la ua tatou o pea la i tatou mataupu i le afiafi nei. A, e tolu, tasi, lua, tolu, e fa ni nai vaega foi lele lea ua ma fetagofi foi lele e tau vaevae atu ai, ia ma faasoasoa atu ai, ia ma faa na foi lele pe in order atu ai le ma faasoa foi lele ina ia tatou maua se malamalamaaga i le mea lea e tupu i totonu lea e faamatala mai e le chapter. A, se i o ma faitau muamua atu lava la verses ia. A, foi lea i le afiafi lenei, i mea ia ua ma fetagofi maua fai ina ia ia malamalama atili foi lea ia le tatou faasoa i lenei afiafi. A, ia, o le mataupu e tolu, a, o le muamua le tupu lona mataupu e tolu, ia e sao lava Pastor. O lona fuaiupu la muamua, a, ia, fuaiupu muamua la i le fuaiupu e, e, e fitu, a, lea la ma faitaua muamua atua faamolemole, a, tolu fuaiupu muamua e faagata mai le fitu, ia ona faasolosolo atu ai loa laia, a, fai mai, ua Feusuai Solomona ma Farao le tupu Aikupito, ua faiava foi o ia i le afafine o Farao, ma aumai ia te ia i le aai o Tavita seia uma ona fai o lona fale ma le fale o Ieova, ma le pa e sio ai Ierusalema. Na o mea maualuluga na fai taulaga ai le nuu, auā. Ua oo i ona po ua le faia le fale i le suafa o Ieova. Ea, amen. Ua alofa Solomona iā Ieova, ua savali foi o ia i poloaiga a lona tama o Tavita. A ua osia e ia taulaga ma susunu mea manogi i mea maualuluga. Na alu atu foi le tupu i Kipeona e fai ai taulaga, auā o le mea maualuga lea e sii. E tasi le afe o taulaga mu na osia e Solomona i luga i lea fata faitaulaga. Ua faaali mai Ieova i le miti i le po i Kipeona, ua fetalai mai foi le Atua, Na fai mai ia, Pe se a se mea ou te avatua ia te oe? Ona tali atu ai lea o Solomona, Na e alofa tele i lau auauna o lou tama o Tavita, ina ua savali o ia i ou luma ma le faamaoni, ma le amiotonu i le ma le loto sao i ou luma, ua e tausia foi mona lenei alofa tele, ua e foaina ia te ia le atalii e nofo i lona nofoalii, e faapei ona fai i le aso nei. O lenei, Ieova e, lou Atua, ua e faia lau auauna ma tupu, o le sui o lou tama o Tavita, o au foi o le tamaitiiti, ou te le iloa ona ulufafo ma ulufale. Ia, o lena, faipui e fitu, a. Vaavaai foi la i ai i le mea lea ua, lea ua tupu i i. O lea ua alu ia, ia le, o le taimi lea, lea ua, a, o lea ua, ua avea ma tupu ia, ia le tagata lea o Solomona, a. A lea fai mai na alu i fea? Na alu i Kipeona, a. Alu atu i fea? Alu atu la i Ierusalema, a. Fai mai lea ua alu i, i Kipeona foi lele i mea maualuluga, a. Foi lea e, e, e osi ai ia, ia taulaga. A, ae vaai taulaga ia na, o le matuai tele lava o taulaga ia na fai e le tagata i, i le mea lea tau o Kipeona. A manatua o Kipeona, o i lava lea na tuu a mo le tribe a Iuta, a, mai le taimi o Kalepo, ia, ma le taimi o le atalii o le uso o Kalepo. A, lea na ia, na, na foai lava la mo latou le mea lea tau o Kipeona. So, a vaavaai foi la, manatua la o le, o le, o le, a vaavaai i le taimi ma le mea lea ua alu le tagata lea e fai, lea ua alu fai taulaga fai mai e afe taulaga. A, e afe taulaga na alu le tagata fai ai i. Ina ua uma la na fai taulaga ia, a, lea fai mai, ona, ona faaali mai ai lea o Ieova iā Solomona i le miti i le po i Kipeona. Ua fetalai mai foi le Atua, inā fai mai ia, pe se a se mea ou te avatua ia te oe. O le manaia ia o le mea lea ua tupu i i. A, lea ua iu loa la na faaali mai le Atua ia Solomoga i le po i le miti, ma faapea mai, a, ia e, ia e fai mai po o le a se, manaia, a Pastor, manaia tele le miti, a, ia e fai mai ia te au po o le a se mea e te manao ai. A, o le, o le faatonuga lea, ma le message lea, po o le vision lea, lea ua faailoa e le Atua ia Solomoga i i Kipeona. A, ia, alii, faaali mai se mea e te manao ai. A, o le a se mea e te manao ai? A, ia, lea la faalogo loa, a, Fai mai, Ua fetalai mai Ieova iā Solomona i le miti i le po i Kipeona, ua fetalai mai foi le Atua, Inā fai mai ia pe se a se mea ou te avatua ia te oe. Ona tali atu ai lea o Solomona, Na e alofa tele i lau auauna o loʻu tamā o Tavita. A, lea la, lea, le, ai tilotilo i ai, pei e foliga mai lea na tali ia Solomona i le, i le taimi o la e fai lana miti. A, na tali ia Solomona i le Atua i, i, le, i le fesili lea, po o le, le mea lea ua fesili mai ai le Atua, a, ia, po o le a se mea e manao ai. E foliga mai le miti a Solomona, na na tali Solomona i lana miti ia i le Atua i le po na. A, e matua o le miti lea ua fai, a lea ua fai mai le Atua, Ia, faaali mai po o le a se mea e te manao ou te faia mo oe. Lea la ua tali atu ai lava la Solomona i le taimi o lea e fai lana miti, a. Fai mai, e miti i le po ua, ia lena, ona tali atu ai lea o Solomona, Vaai, na e alofa tele i lau auauna o lou tamā o Tavita, ina ua savali o ia i ou luma ma le faamaoni ma le amiotonu, i le ma le loto sao i ou luma, ua e tausia foi mona lenei alofa tele ua e foaina iā te ia le alii e nofo i lona nofoa-alii e faapei ona fai i le aso nei, o lea la ua tautala la ia iā ia. O la na te iloa o ia lea lea ua lea ua nofo foi lele sui tulaga i lona tama o Tavita. A, ae pei o lea ua fesili mai i ai le Atua, Alii Solomona, i nisi upu, a, ia, O le a se mea e te manao ai? A, ka'u mai po o le a se mea e te manao ai ona ou faia lea mo oe. A, a lea ua oso atu kali atu ta'u atu ia le, le olaga ma le, ma le lifestyle o lona tama, la e lelei, a, matagofie. A o le mea la lea e manaia ai, e lea ua ona iloaina o ia lea ua sui tulaga i lona tama i i. Ae manatua o le miti, a, O le miti lea ua fetalai mai ai le Atua i foi lele ia Solomona i le po, a lea foliga mai, o lea na tali ai ai ia foi lea ia, ia Solomona i, i le taimi o la e fai le miti. A, fai mai loa la ia, ona tali atu ai lea o Solomona, ia lea, lea na ou faalaua a, na tele ua e foaina ia te ia le atalii o ai, o ia. E nofo i lona nofoalii, le nofoalii ai, o le nofoalii o lona tama o Tavita, faapei ona fai i le aso nei. Fuaiupu la e 7 fai mai, O lenei, Ieova e, lou Atua, ua e faia lau auauna ma tupu, ua e faia, le Atua e, ua e faia au, ua e faia lau auauna ma tupu. Le tupu ai? O le tupu o Saiuta. Amene. A, Ua e faia au lau auauna e fai ma tupu. A, aisea? Leaga lea ua oti ia lona tama o Tavita lea sa tupu. A, tusa la, lea ua fai atu i le Atua, le Atua, ia, lea ua e, ua e tofia au. A, e fai ma tupu. Aisea? Leaga o au o le atalii o, a, o lau auauna o Tavita. A, ua manaia ia o le, o le, o, o le, o le fasi faitau i le amataga i verses ia e 7. A, O le sui o lou tamā o Tavita. Vaai, a, lou Atua, ua e faia lau auauna ma tupu, o lea ua tautala ia i le Atua iā ia, o le sui o lou tamā o Tavita. O ai? O ia, a, o a'u foi, o le tamaitiiti, ou te le iloa ona ulufafo ma ulufale. O le mea la lea e tupu. A, o le mea lea e tupu foi lea, e, e a vaavaai ai i upu ia e fai e, e Solomona i, o se tagata laitiiti, a. Pei o le mea lea lea e, e, e concern ai ia, ia, ia Solomona foi lele as a king, leaga e laitiiti, a, e le o se tagata matua e talavou, a, lona uiga, e atagia mai i i, e toatele tagata o le nuu, a, o Saiuta, ia e matutua atu iā ia. A, toatele tagata matutua, ae o lea ua filifilia a ia as a king, leaga o ia o le atalii o le tupu muamua, a, e sui i lona tama o Tavita. E i ai la ia, ia mea malie lea, lea e i ai i, foi lea, a. O au foi o le tamaitiiti, ou te le iloa ona ulufafo ma ulufale, e laitiiti tele le tupu. O lau auauna foi o lo o i luma o lou nuu ua e filifilia, o le nuu tele, e le masino, e le mafai taulia, auā e toatele lava le nuu. A, o le mea la lea lea popole i ai ia Solomona, ona e toatele le nuu. A, o le matuai toatele lava o le nuu, ae laitiiti le tupu. O lona uiga o nisi e le, e le i ai, e le i experience foi lele ia le, ia Solomona, a, na te taitaia ia le, ia, ia le nuu leaga e laitiiti. Ae tele le nuu, toe toatele le nuu, a. O lea, ia e foai mai ai i lau auauna le loto matala, ina ia faamasino, a. Ua tou faalogo la i le mea lea ua manao ai le, ia le tupu, a. Ia e foai mai le loto i lau auauna le loto matala ina ia faamasino, a, faamasino e ia i lou nuu, ma ia masino ai i le lelei ma le leaga, auā po o ai na te mafaia ona faamasino i lou nuu nei ua matuā toatele lava. A, o le mea la lea lea manao ai ia, ia Solomona i le Atua, o le a? O le loto matala. A, aisea? Leaga e toatele le nuu. A, foai mai le, le loto matala, foai mai le poto. A, mea na le manao ai. O le a le mea e fai ai le poto le manao ai? A, ia. A, na te faamasinoa ai le nuu. A, na te faamasinoa ai le nuu, a, i le mea lea e finagalo ai le Atua. Leaga e laitiiti le, a, tasi lava le mea e le na manao ai ia le, foi lea ia le, i Solomona i le Atua, a, o lea fai mai o le poto, a. Ia, se i tatou tilotilo loa la i ai, a. Fai mai loa la ia, nuu nei ua matua toatele, ua lelei lana upu i le alii ina ua faatoga e Solomona i lena mea. Ia, lea ua lelei, lea ua lelei le faa, le foi lea le faafofoga a le Atua. A, ona tali mai ai lea o le Atua ia te ia, Ua e faatoga mai i lenei mea, a ua e le faatoga mai i le ola tului mo oe, ua e le faatoga foi mo oe ia mauoa, ua e le faatoga mai foi ia oti e ua ita mai ia te oe. A, ua e faatoga mo oe le loto matala, ia e iloa ai ona faamasino, faauta, ua ou faia e faapei ona e fai mai ai, faauta, ua ou foaina atu ia te oe le loto poto ma le matala, sa leai se tasi ina muamua ia te oe e tusa ma oe, e le toe tupu mai foi se tasi e mulimuli ia te oe e tusa ma oe. Ua e vaai la i le mea lea ua i ai. E tasi lava le mea na, na ole atu ai Solomona i le Atua, na o le poto. A, e le i ai lava se isi mea na ole atu ai Solomona i le Atua, tasi lava. Tasi lava le, le mea na, na ole, na ole atu ai le, ia, ia Solomona i le Atua, ia foai mai le poto. O le a le mea e fai i le poto lea? E faamasino ai le nuu. Aisea? Leaga e toatele le nuu, e tele le nuu. O le isi mea, e laitiiti le tupu. A, e le o se tagata matua. A, e inexperience le tupu i le vaaiga o le nuu ma le faafoefoega o le nuu ma le faiga o tulafono o le nuu ma le auale agai i luma o le nuu. A, a o lea la ua Ua, atonu o lea na silafia e le Atua, le alafai maiga o le Atua i ai, a, Solomona, o le a se mea e te manao ai? A, atonu o la ua silafia e, e le Atua, a, i le silafaga ati a le Atua i, i le nuu, a, e tatau la ona faaaupegaina le tamai tupu lea, aua le taitaiga o le nuu. A, a lea ole atuga ia le, ia le tupu, e na o le tasi lava le mea na ole atu ai, na manao ai. A, ae vaai i isi mea lea e lau mai e le Atua i i. A, e tele ia o isi mea le, a, o isi mea lea fai mai foi lele pei ua le, a, tatalo atu ia, ia Solomona foi lele ina ia, i, i ona fili. A, vaai, vaai le manaia o le, o le tatalo a le tupu. A, sa galo e le tupu ona fili ma tagata la e ita mai ia ia. A, ae tasi lava le mea lea na ole i le Atua e leai lava se isi mea. A, e le i ole atu foi fai atu le Atua, ia matuai faatele mai ni au oloa ma le tamaoaiga ma le a, a, ia e faamanuia mai ia te au o le a ma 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 le a, a, pe faamagalo atu i ou fili ma a nisi mea, a, ia pe o le a, ia tele ni au ava, ia aua o le tupu lea o le matuai tele o ava a le tupu lea. E leai ma se, ma se mea o mea na na ole atu ai, e tasi lava le mea na ole atu ai. Ia le tupu nei i le Atua, na o le poto. O le a le mea e ua manao ai le tupu i le poto? E faamasino ai le nuu. A, leaga e toatele le nuu, ae, ae, e talavou, e laitiiti le tupu. A, e leai sona poto masani foi lele e, e taitaiina ai le nuu ma faamasino ai le nuu, lenei nuu tele. A, e, e tele mea o le tele o le nuu, ia ae matuai faigata o le nuu lenei, o le nuu o le Atua, Isaraelu. A, a lea la ua tasi lava le, le, le mea lea na manao ai ia le, ia le tupu. A, Solomona. Lea la ua fai mai, ua e faatoga mai mo oe le loto matala ia e iloa ai ona faamasino, faauta ua ou faia, lea la ua malie le Atua. Ia, ua lelei Solomona, o le a ou foaina atu iā oe le poto e fai ai le mea na e te finagalo i ai. A, o le isi la mea fai mai, faauta, ua ou foaina atu ia te oe le loto poto ma le matala. E leai se isi, a, na muamua ia te oe, na ask mai se mea faapea i tupu uma ia ua, a, e, e, e oo i, i lona tama o Kavika. A, viia le Atua. A, na vaai foi lea i ai. A, ua ou foaina atu foi ia te oe atoa ma mea ua e le vaai. O lea ua toe foai mai e le Atua ma mea e le, ma mea e le i taua faatasi i le tatalo a, a Solomona. Mea e le i, e le i taua i, i le tatalo a Solomona, lea ua aumai e le Atua. Vaai le matautia. A, o le manaia o, o le sao o le mautinoa na fai le tatalo, tasi lava, e le i manao lava i se isi mea, a, tai pei o mea ia o fai mai, o le oloa atoa ma le mamalu. Ma mea ia lea na fo, e le i taua i le tatalo, a lea ua fai mai le Atua, ia o le a ou foai atu foi ma mea e te le i, e te le i manao ai, a, o le oloa ma le mamalu. A, ia ana pau ifo la o tatou Samoa, a, ia afio mai lau Afioga mamalu ma le paia, a, ina ia leai se tupu e tusa ma oe i ou aso uma. Afai foi e te savali i ou ala, ma e tausi i au, i au tulafono, ma au poloaiga, e pei ona savali o lou tama o Tavita, ou te faafualoaina ou aso. Fai mai loa lea i le vesi 15, ona ala mai lea o Solomona faauta o le miki. Vaai o le miki. O le miki lea e fai ai le mea lea. Ah, le taimi o la e moe e fai le miki. A lea ua fai mai le Atua, o le a se mea e ke manao ai? Tusa o lea na tali atu a Solomona i le miki. Ah, o lea na, na, na foi, lea na fekaliai ia Solomona ma le Atua i le miki, a o la e moe Solomona. A, a lea ua fai mai ua te i aega, o le miki. A, ia, faamasino e oe le matautia o le Atua. Pau lea o le tagata na talanoa mai le miki ia, ia Solomona. A, ma fai mai, po o le a le mea e manao ai, tau atu le mea e tasi, ae tali mai le Atua, oka, oka se tele. A, a la e talanoa i le miki. A, vaai le manaia tele o le, o le, o le mea lea ua tupu i le tupu. A, Ia, fai mai, ona ala mai ai lea o Solomona faauta o le miti, ua alu atu o ia i Ierusalema, ona tu lea i luma o le ato laau o le feagaiga a Ieova, ua avatu foi e ia o taulaga mū, ma ia faia taulaga faafetai, ua ia sauni foi le tausamiga mo ana auauna uma. O fea le mea lea ua gaoga uma lava o le mea lea, foi loa i fea? Foi loa i Ierusalema i le mea na sau ai. A, na sau i e fai taulaga i i, ae sau faaali ai, talanoa i ai ia le Atua i le miki. A, ia ae tau atu i ai le mea e le manao ai, ia tago loa le Atua, kali le maoga, le magaoga, a o la e talanoa i le miki. A, ia uma toe aumai ai ma mea e le i, e le i manao ai Solomona, e le i taua Solomona i, foi lele i le Atua. Pau, e tasi lava le mea na manao ai. A lea ua fai mai le Atua, ia ou te avatu ia te oe ma mea e te le i tatalo mai ai. A, ia, lea la ua e faalogo ai, te i fono o le miti, ia foi loa i Ierusalema, lea foi la ua alu a, lea foi ua alu fai taulaga fai faafetai i Ierusalema. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor, o le taimi la lea, a, Lea la o le vaega muamua lea, a, mai le fuaiupu muamua i le fuaiupu e 15. Ia ae sui loa mai i lalo loa la i le fuaiupu e 16, ia se i tau i le fuaiupu mulimuli. Ia o si au lea faasoa atu Pastor, pe i ai se mea e te fia faaopoopo ai. O le tele ia o mea lea i totonu i i. A, ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, tuuina atu i lau susuga, e i ai sau fesoasoani i le vaega lea o le ta faasoa ma le agaga faaaloalo, Pastor. Ia, viia le Atua, malo le tufa, malo foi le faasoa i lenei afiafi. Ia lei. Ou te iloa lea ua malamalama foi le tatalaina o le tatou mataupu e pei ona tatou i ai i le tusi lea muamua, Tupu le mataupu e tolu. Ia, lea ua talatala mai ai, ia le mea na ole atu ai le tagata o Solomona i le Atua. Ia, viia le Atua. Ia, lea ua faaiu mai i le fuaiupu e 15. Ia, viia le Alii. Mai e ala mai Solomona, faauta, o le miti. Lona uiga o le, o le faaaliga lea i le miti, lea sa fesootai ai Solomona ma le Atua. Wow, wow, wow. Lea la ua agai atu Solomona ua, ua alu atu o ia i Ierusalema. Mai le tala a le Tusi Paia ona tu lea o ia i luma o le ato laau o le feagaiga i Ieova. Aleluia. Ua avatua foi e ia o taulaga mu, ma ia faia taulaga faafetai. Praise the Lord. Ua ia saunia foi le tausamiga mo ana auauna uma Amene. lava. Ese le manaia o le, ia, lea ua manino le vaega lea, a, e le i i ai lava se isi mea na ole ai Solomona i le Atua. Yeah. Ae i le tala a le Atua i le la talanoaga, e te le i ole mai ina ia toe tului nisi aso o lou soifua. Umi, umi le ola, a. Ioe. Ae te ole mai le loto matala. Ia, le poto, a. Le loto poto. Ia. Ae vaai la ina ua, ua tei ane le tamaloa fai mai faauta o le miti. Wow. Ona alu ai lea i Ierusalema, ona tu lea o ia i luma o le ato laau o le feagaiga a Ieova. E. Ua ia avatua iā Ieova le taulaga mu, ma ia faia le taulaga faafetai. Amene. Ua ia saunia foi le tausamiga mo ana auauna uma lava. O le a le mea lea ua fai e Solomona i i? O le taulaga. Amene. Tatou e maua loa le poto galo lea na, na auala mai ai le poto. Oh. Ia, viia le Atua. Ah. Maua loa le manuia, galo le na ala mai ai le manuia. Viia le Alii. Tatou agai mai lalo fuaiupu 16 agai i lalo le fuaiupu le 28. Ia, ae masalo pe tolu i le fa fuaiupu lea la tatou agaigai atu ai, ia ona Ia. Soo atu foi lea i le isi tolu i le fa fuaiupu a. Ia, viia le Atua, Pastor. Lea la ua tatou i ai i le vaega lea ua, le gaioiga lea na fai e le tagata lea, o le a le tele ia o le, o le savali lea e momoli mai mo tatou i i. A. Viia le Atua. Viia le Atua. E le i, e le i te'i ane loa le tamaloa, oh, galo, a. Ia. Na toe foi ai le. O le, Pastor, o le manaia o le, o le, o le tala foi lea, ia ka, ka, ka goa ma vaavaai, ia. O lea fai mai na alu i fea? Na alu i Kipeona. A, o Kipeona o le eleele lea lea na faasino a mo le tribe o Iuta. A, le taimi lea na o atu ai uma ona conquer Ierusalema. A, lea ua taitai atu e le tribe o Iuta, ina ua oti la ia, ia, ia Iosua. Manatua e oti Iosua, e le i, e le i conquer ina ia le mea tau o Ierusalema. A, ia, e le i oo i le nuu, le nuu lea manao ai ia le Atua, ae oti Iosua. A, e oti, e oti Iosua na te le i tapena se taitai. A lea e le i conquer ina ia le, ia le mea tau o Ierusalema. A. Amen. Ia, lea ua fesili le nuu i le Atua, ae, ae aumaiga le tali a le Atua, ua le aumai se tagata, ae aumai le tribe. A, ia o le tribe lava la lea o Iuta. A, i lalo o le taitaiga a le tagata e igoa ia Kalepo. Le tagata lea na toalua mai Iosua i o. A, lea la ua oti Iosua na lea e tupulaga ma Kalepo. A, a lea la ua le iloa loa pe faafefea le nuu, a lea e le i conquer ina Ierusalema lea e tu mai o, tusa e tasi le aai lea e va ai ia le nuu lea e i ai ia le ia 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 Isaraelu ma Ierusalema. E i ai le nuu e tasi lea e va ai. A, ia faasino, ae, ae tali mai le Atua i toeaiina o Iuta. A, ia o le tagata la lea e igoa ia Kalepo, tagata matua lea, lea e tupulaga mai Iosua lea ua oti, o ia la na, na fai atu loa i, i lana tribe, fai atu loa ia Simeona lona uso, ka o ma au i o i lou tofi. Tatou o tau, kau ma Kanana. Amen. A, Ia, ae vaavaai ai, i lea ua laki atu ai ma Simeona ia, a, ae manatua, o, o, o lana toeaina, o le isi toeaina lena lea e 10 ai tagata lea na aumaia le bad news. Ae vaai ai le, lea ua laki ai ma ia i i, ua na maua ai lona eleele, na ua fai atu i uta, a, o, o, sau, sau ta o tau kauma, a, ta o i lou tofi. Vaai, ia na o atu loa, fasioki ia le, ia le, faaumatia le nuu na tau o Piseka. A. Amen. Ia uma loa Piseka sosoo loa ma Ierusalema. Aleluia. A, kua conquer loa ia, ia Ierusalema. Foi lea e, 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 e le tribe. A, matua le, le tribe, o i ina la lea na oti ai loa ma, a, ma Kalepo. A, ua oti lava Kalepo ia. Ia, ae i ai foi le isi tagata o le, o le tribe o Iuta, ia na faatulai e le Atua. A, ae vaavaai le, le, e, tai pei la o le mea lea, seia oo mai loa la ina ua tupu Kavika, a, i i i le mea lea, lea ua oti Kavika i le taimi o tupu, a, matua Kavika o le tupu lona lua. Amene. Ia, o le alii lea o Solomona o le tupu le, lona tolu, a o la e united lava e le i sipilitia e le Atua le nuu. Amene. A, a lea ua faalogo i le taimi lea ua tulai mai ai le tamai tupu lea, ae manaia ia foi lea o le, o se feau lea e aumai i le faiga o le tatalo. A, tasi a, tasi a le mea na, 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 na ask ai ia. Foi lele ia manatua o le, o le miki i le mea lea, a, lea e faamatala mai o le miki. Na moe o le miki i le po. Ua e vaai o le, le, le talatalanoa le, ia, ia foi ia, ia Solomona ma le Atua. A, e pei o le se vision. A, le mea lea, le miki lea ua talanoa mai ua fai mai, ae fai atu, sole, e kasi lava le mea e manao ai. Manaia, a, ae ka fefe la pe ana o tatou. A, manu e lau uma i mea ia lea ua foaifua mai e le Atua. A, foi lele a ia manuia, ia milionea, ia kele ni au a ma ni au a ma ni au a ma ni au a. A, ia fasioki ou fili, a, o ai, mea faapena aua lea e laulau mai i, a, pasa. Ia le alii. Pei o le manaia lena o le, o le, o le, o le vaega muamua lea, foi lea, o le, o le kasi o le mea e manao ai. A, o le sao o le mea la e manao ai le loto ai o, o, o Solomona. A, o lona, e faama, o le poto e faamasino ai le nuu. A, vaai le, vaai le gaogauma na tupu o le mea lea, ae oso mai loa ma le faamasinoga muamua i i. Ua e vaai i ai? A, o e faamasinoga tonu, a, o le faamasinoga amiotonu. Aisea? Ona o le poto, a, le fai mai foi lele, o le, le a le faa-Peretania, o le discerning, a, o le, ia, foai mai le, le, le loto poto, discerning heart, a, le, le poto, le mea lea e manao ai. Ia na ona uma lava na tali mai e le Atua, aumai uma ma mea e le i taua atua o le tatalo, a, ia, ae uma na fai taulaga i o, aua lea na alu fai taulaga i o i Kipeona, a, leaga o i lava lea na foai i ai e le Atua mo lona ia tupuaga, a, aua o Solomona ia e tupuga mai le, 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 i Saiuta. Uma toe foi mai i i fea i Ierusalema, o Ierusalema lea e i ai le ato laau. A, aua lea ua sau lava sau lava i i le mea lea e i ai le ato laau. A, lea ua sau, o le a le mea lea ua toe fai i i? Toe fai foi la le isi taulaga. A, ia a la ua, a la ua, la ua sau ma le mea la ua uma ona tau e le Atua, uma ona fai mai le Atua, ia alu, a, nisi upu, ia, ua lelei. Ua lelei si ou atalii, lea ua ou foaia uma atu lava le poto, a, ma le loto matala ia te oe. Ia ma isi mea uma e te le i ole mai ai, ua ou foaina uma atu ai ia oe. A, ia foi loa. E alu la i o i Ierusalema, a la ua uma ona iloa lea ua uma ona tali mai le Atua i lona manaoga. A, lona manaoga lea i le poto. Ua e vaai, lea foi la na toe alu toe fai taulaga i fea? I Ierusalema. A, ua ia saunia foi le tausamaaga mo ana auauna uma, a, taulaga faafetai. Vaai, fuaiupu lea e 15, a, fai mai, le a ou toe faitau atua, ona ala mai lea o Solomona faauta o le miti, ua alu atu o ia i Ierusalema, ona tu lea i luma o le ato laau o le feagaiga a Ieova. Ua avatu foi e ia o taulaga mū, ma ia faia taulaga faafetai, ua ia saunia foi le tausamiga mo ana auauna uma. Uma le taulaga na fai i o e afe. A. kali le magaoga, fesili mai le Atua i le vision po o le miki, ka'u atu e tasi, a, ae uma faailoa mai e, e le Atua mea uma lea ua faaopoopo mai ma isi mea e le i tatalo atu ai Solomona. Lea la ua foi Solomona i Ierusalema, vaai le mea lea ua fai. A, lea ua alu fai taulaga faafetai. A, i fea? I le mea o la e i ai le ato laau. A, ia ma fai le tausamiga tele, ia mo ana auauna uma. A, ua enjoy le, a, ae foliga mai, e leai ma se isi o le nuu ma se tagata o ona iloa, le, le, le a foi, le meaalofa lea ua foi atu ma le tupu. Ia le alii. A, o lea ua foi atu ma le tupu le meaalofa lea. Lea ua foi atu ma le tupu le mea, lea na, na ask ai i le Atua. A, o, o le discerning heart, a, po o le poto ma le malamalama lea na manao ai, e leai ma se isi o le nuu o lo o latou iloa. Se i vagana lava Tavita ia, lea na talanoa ma le Atua, lea na fesili ai i le Atua, lea ua fai mai le Atua, okay son, ke avatua uma ia oe mea ia. E oo i mea e te le i manao ai, o la ua avatua ia oe, te i aega o le miki, alu loa i Ierusalema. A, e leai ma se tala a Solomona na fai i se isi i. Na alu atu lava tapena taulaga faafetai ma mea uma i le mea e i ai le ato laau a le Atua, fai ma le tausamiga i ana auauna uma lava. Lea la e faaiu ai le verse 15 lea. Ia ae oso mai loa le fai, le verse 16, ua matuai ese lava le mea lea ua oso mai i. A bas. Ia viia le Atua. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu. Leaga e manaia tele le mea lea ta te talanoa i ai. Viia le Atua. Moni ma faamaoni. O lea la ua, o lea ua faaaoga le mea lea na ask ai Solomona i le Atua. Aua o lea ua oso mai loa le faamasinoga i i, ia ou te iloa ua silafia uma e tatou Samoa le faamasinoga a. Tala i fafine talitani e toalua ua latou i luma o le tupu. Amene. Ia, ma ua fai atu le tasi fafine le alii e, ma te mau faatasi ma si au uo. Na ou fanau foi, sa mai ai ma ia i le fale, ua oo foi i le po tolu. Talu ona ou fanau, ona fanau ai lea o lenei fafine. Ese le, le matagofie o le tala. Ah. Viia le Atua. Ese le matagofie o le tala. Sa ma faatasi ma ia, sa leai se tagata ese sa ia te i maua i le fale. Ua na oi maua lava sa i le fale. Faalogologo atu le tupu, ah, soli. E matautia ai alii mea a si toalua lea alii lea ua aumai, le mataupu lea ua aumai alii i luma o le o le tupu. O ke ki Petania. O uo Maria. Ai le le internet Tutuila. Aleluia. Fai mai loa la ia tala a le isi fafine. Mai le aka a le a lesa. Ua oti foi le tama a lenei fafine i le po, auā ua taoto o ia ia te ia. So uiga mai ua i. Le iloa pe o ngā. Ova. A le o ngā. Ke lologa po se aisa. Ua le mai fai mai e, le iloa po se kukuila. Ke loga se aisa le lavea ai. Fai mai loa lea o le fafine lea ua avea le mataupu i le, i luma o le tupu. A, mai ona tulai lea o ia i le tulua o po ma ao. Ua aveese lau tama sa ia te au. A o moe lau auauna fafine, ua ia faataoto ia te ia i lona fatafata. A ua faataoto mai e ia lana tama ua oti i lou fatafata. Faalogo atu le ia king, a sole, e ese lava alii mataupu alii a nai fafine. Faapea la oe a lea a lea o au o au tupu a se i whakaikai. Leai, e ke le ongo Solomona la e le, e le poo se ulo Solomona. O ke whai aku o lou loko leaga i lou uso. O e sa ai fiu. Ke ofo le la uma ta taimi. Ah. Ke ofo sou le alofa i lou uso. Lea la, le ua fofola atu le mataupu i luma o le tupu. A la e nofonofo le tupu ma Ia. mafaufau i le alii. Ah. Ia. Lea la fai mai loa tala a le fine lea e fofola atu mataupu ia Solomona. Na ou nofo i luga i le taeao e faasusu lau tama, faauta. Ua oti ia. Ua ou matuā matamata i ai i le taeao faauta, e le o lau tama tane na ou fānaua. Lea e iloa le fafine, e le o lana tama. E. Ah. Ia. Loa le fafine, ia la e faapenei lava le tupu ma inu lona kofe ma Ia. faalogologo lelei ma le totoa. E. Ae a faapea e tai pei oe a Solomona, ia ua ou fai atu e te faa-Solomona mai. Ma leaga e te loto leaga ia. Te manao ke kupu. Se i o taeao fai le iuga o le faamasinoga leaga ua uma le taimi. E mo. Aleluia. Ia le Atua. Ae fai mai le isi fafine, leai. O lo o ola lava lau tama. O lau tama lava lea. A o lea ua oti, o lau tama. A ua fai mai le tasi, e leai. O lea ua oti o lau tama lea. Ese lou poto e faamatala. Leaga o i ai. Ae fai mai, leai, a o lea ua ola, o lau tama lea. Ua faapea ona la tautalatala i luma o le tupu. Fai atu loa lea o le tupu, fai mai le tasi, o lea ua ola, o lau tama lea. A o lea ua oti, o lau tama, tusa o lea ua fefoifoiai foi lele ua. Ia, lea ua finau. Finau. Ua finau le pepe ola. Ua tau tuuai po o ai po o ai ona le pepe oti, o ai ona le pepe ola. O le isi upu manaia lea i i, Pastor, tusa o lea ua omai, a, tilotilo foi la i le mea lea na manao ai, a, o le poto, discerning heart, le, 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 le mea lea na manao ai le tupu. A lea na ona uma lava na fai le pati, uma na fai le fiafia a le tupu ma ana auauna, ae oso mai loa ma le, ma le case lea. A, o, o le case lea, o le case o le a? O le case o lea ua omai tagata e e faamasino po o ai e ona le pepe. A, lea ua faamasino ua, o lea ua finau i le pepe lea e ola. Ua tau tuuai fai mai le isi e le o lau, e le o lau tama na, e le o, a, le mea lea, lea ua aumai i luma o le, o le tupu. A, o le manaia o le tala lea Pastor ia te au. Aua lea ua omai nei finau, finau mai leai, leai, o la, leai, faapena. Ia ua e vaai i le, i le poto lea na aumai, lea na manao ai. O i la lea faatoa iloa ai le poto lea. A, lea faatoa show, o i foi la, lea na matuai ofo uma ai le nuu. Matuai tei le nuu i le faamasinoga a le tupu. A o le a le faamasinoga a le tupu lea na fai? Aumai le naifi, aumai sapelu. A, o le a le mea lea la fai? Fai mai aumai e isi lua ai. O le a le mea lea o lea, o lea ua test i e le, e le tupu, o lea ua test i ia le loto o le, o le tagata moni lava e ona le pepe. A, o le a? O i e iloa ai e le tupu, a faapea o le tagata e, e ona le pepe lea, le pepe lea e ola, e ia te ia le loto tau o le alofa moni a, aua! Aua le isi lua ave ma ia. A, atonu e ave tausi ola ia ona toe iloaina ane i se taimi mulimuli o au o lona tiga moni. Ae aua le fasi, aua le isi lua. Ua e vaai le mea lea na tupu i i? O le matua matautia o le mea lea i lau ou vaai. A, ua e vaai la i ai? Ae fai atu ae oso mai lea, lea le e le i saga tama moi. A, fai mai isi lua. A, ia isi lua. Ave le isi afa, a, ia o le a le aoga? O lea la fasioki le pepe. Ua malie e fasioki le pepe. Leaga o le, e le o saga pepe. O lana pepe lea ua oti. Ae ta tilotilo la i ai, o le ituaiga tiga foi lele fai pepe oti. A, ua, tatou te le o iloa po o le fia ai lea o ana pepe ua oti faapea. A, fanau mai, aua o fafine e le ni fafine amio lelei. O fafine tataa. A, o fafine e fanau maua latou pepe i, foi lele le aualatele se i tulou. Leaga o fafine e talitagi. A, e le ni fafine lelei foi lele e fai ni ala tage ma ni ala ava, ua uma ona faapaia ma married. A, e le, ua uma ona married. Auoi, sorry. Matautia alii le, le loto matala lea ua ia te oe. O lea la ua tau tau kopikopi o taimi. E le married le au vaega lea. O lau fesili la lea fia fai ae le i faauma lau mataupu le i kini. Ia lea la faakinia oe leaga lea e te manao e faasolomona oe. Aumai se pelu. Ia. Ia isi lua la. Avatu lea o le isi afa ma oe, ae ave le isi afa ma le maitaʻi lea e tu mai o. Le alii e, lau Afioga i le Tupu, ave ma le maitaʻi la, ave mai. Ia, aumai le pepe a le maitaʻi. Lea ko lou fomu sa. O le kiga mo, o le kiga mogi lava lea o le, o le, o le pepe lena. O le sifafine a Kalikali. Ave lau pepe. Ma ua koe whaia lau mea la. E? Faafetai. E ka whao ka whao. E tau mai ma se si pepe. O le, o le, o le poko lea na. Ma le mea lea na sue i e le kupu. Na sue e le tupu le mea ka'u o le alofa. O le fafine e i ai le alofa, moni i le pepe lea, o le fafine na, o le fafine na e ona le pepe lea. A, ua e vaai i ai, e matuai vala i o ia, ia kali a fesili a, kali a fafine ia e toalua, na ua tapa le, ia le kupu e aumai le, le pelu e vaelua ai. A, ua e vaai le kali a le tagata foi lele, tagata pepelo, le tagata ua masani mo mo mea o le ka'u o le fai pepe oti. Isi lua. A, io, isi lua. Ngau manaia king. Ia isi lua. A, ae oso mai loa le fafine, o i na iloa ai e le, na, na sue, na test e le, e le kupu, ia tuaiga loko, le i loko fafine ia. O i e iloa ai e le kupu, le fafine moni a e ona ia le, ia le tama lea. Ia. A, lea ua oso mai, aua, a, please king, a, aua, aua le isi lua, a, ave ma ia, ave ma ia lau tama, a, ou te le manao e, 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 e fasioki pe isi lua, ave ma ia, a, a lau fai mai, leai, king, isi. Lea lau fai atu ma le kupu. A mai loa le pepe i fine kalikage lea. O ia le ona. O ia le ona le pepe. A, ia ua vaai la ia. A, o le, o le iuga nga o le tala lea. A, o le faamasinoga muamua lea i le poto na foai mai e le Atua i le kupu lea, lea na tagi atu ai. Ea, o le a le mea e fai le, e siou ai, e faamaualuga ai, A, e vaai maualalo ai, ua leaga o le uiga lea o tatou. A, e maua loa e le isi tagata le poto ma le atamai, oka se vaai maualalo. Pei lava o le sifi na talitali lau. Lea ua oti la lau pepe, lea ua text mai lau telefoni. Ia faauma loa ta mataupu loa ua uma le taimi. Ia, viia le Atua. Samoa, E puupuu lava le tala, a o lona matagofie ma le, ma le lelei, tele o ona aoaoga lea i i. Tilotilo i ituaiga fafine ia, a, e le o se tala lelei fafine ia. Lea na misa i le pepe. O fafine, tulou, o fafine kalikage, e leai ni o la taitoalua. A, o fafine foi ia la e faapulusalalau solo o la olaga vaku lenei afiafi ma lau faasausauga Samoa. A, aua a na faapea ua married, a, e nofo lelei lava le tagata ia i lona maota ma lona fale, ma lona toalua, ia ma tausi, a, a e vaai i ai i le mea lea, e pei se fale moe le mea lea. Pei se fale moe le mea. Sa i ai i faatasi, sa momoe faatasi, sa i ai ma la tama i i, ae leai ni tama. E vaai, o le a se ata o lea mea? Tele le aoaoga ia mo le tino o Keriso ma le au kerisiano ma le au faatuatua ia i lenei afiafi. A o le matagofie o le tala i le afiafi lenei, o le poto lea na ole atu ai Solomona i le Atua, foai mai le poto lea ua tatala i i. O i foi la, na matua iloa uma ai e Isaraelu, ua i ai le Atua i le tupu. A, ua i ai le poto mai le Atua i le, le tupu o Solomona. Ia, matautia le tagata nei i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Leaga lea fai mai e leai se, se tupu, leai se poto sa i luma atu o Solomona, po o tua mai o Solomona. A, ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia, faaatoa atu e le Agaga Paia o le Atua. O le a se mea ua le mafai ona oo i ai le ma faasoa, pe ua oo i ai lo ma iloa i le afiafi lenei, le tatalo, agalelei atu le Agaga o le Atua, faaatoa atu se mea ua misi ma le oo i ai lo ma iloa i lenei afiafi. A o le taimi nei, ia o le a faagata mai ai i i le tatou polokalame i lenei afiafi, agalelei atu le Agaga o le Atua. Ia, ae le i faaiua la ma fai se tatalo e faaiu ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, toe faamanatu atu lava ia le tatou malaga i Isaraelu. Ia, na ua i luga o le screen ia le tatou telefoni, o le kuakusi, mea uma lava na ua i ai i luga i ina. Ia a fia silafia atili ma fia maua se fesoasoani pe i ai foi se vaega e te fia malamalama i le malaga lenei, ia ona e valaau mai lea i le susuga i le Faatonu Pastor Mike Beretta, ia maua atu ai se fesoasoani, ia ma se faamalamalamaina atili o lenei faigamalaga. Ia e le i taitai o le tausaga fou pe a tatou aulia faatasi atu ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia tatalo mai tatalo atu ina ia tatou aulia faatasi lea aso pe a tusa ma le finagalo o le Atua ia e faataunuuina ai lenei faigamalaga. A o le taimi nei, ia o le a faagata mai ai i le tatou polokalame, ia i se tatalo puupuu. Ieova e le Atua o le matou Tama, faafetai mo lau upu, o le upu mo i matou uma, o le upu toe faamanatu mo i matou uma. Ia pei o matou manatu ma o matou loto o le loto o le tupu o Solomona. Ia matou faia mea uma i le loto maualalo ma le alofa mai i lau afio. E le atoatoa la ma faasoa. Tama, lafoai atu ma tuuina atu i lou Agaga Paia, na te faamalamalama, na te molioo, ia i aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, ia i lenei afiafi. Se upu se tala ua le tautamalii, faamagalo mai i maua o au auauna. A ia foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ma viia ai o lau afio e faavavau. Ia i le suafa paia, le suafa silisili ese, le suafa e maualuga, e loloto, e lautele, le suafa o lo o i ai le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu. Amene ma amene ma amene. Mai ia te au nei le atunuu ma Alofomafulu, faapea le Susuga i le Alii Faatonu Pastor Mike Buretta, ia ma te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.